Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kita dalam The Ranchi YouTube Channel. Alright guys, lama ni tak buat video. Jadi macam mana nak cakap ni? Yalah, sudah 4 ataupun saya rasa lebih kurang 4 bulan lah 4 bulan lah saya tak buat video. Jadi hari ni kita akan cuba untuk buat semula dan kita terus ke video selanjutnya. 3 hours later. Jadi hari ni kita nak buat apa sebenarnya? Tak tahulah. Sebenarnya hari ni kita nak cuba balik nak buat video sebenarnya. Dan saya pun cuba untuk mencari beberapa konten yang menarik untuk saya masukkan dalam video saya lepas ni. Dan saya harap kepada orang-orang di luar sana yang menonton video ini, teruskan support video ni, tolong share, tolong like, komen di belah bawah, supaya boleh memberikan saya banyak idea untuk saya terus membuat konten. Harap-harap lepas ni saya cuba istiqamah lah sebab sejak beberapa bulan ni saya agak sibuk dengan tugas dan sebagainya. Jadi sekarang ni pun macam sekolah dah ditutup. Jadi kami yang sebagai guru ni, kami terpaksa bekerja di rumah. Saya buat PDPR dan saya menggunakan medium inilah untuk mengajar anak-anak murid saya yang berada di rumah. Saya beli kamera ni untuk membuat Google Meet sebenarnya, tapi alang-alang kan kita cubalah untuk buat video ni. Jadi kita cuba, macam mana pun kita tetap cuba. Jadi isunya pada hari ini ialah pembelajaran di rumah, PDPR, yang telah disarankan oleh pihak kerajaan, terutamanya pada Kementerian Pendidikan, supaya semua guru berada di rumah dan menggunakan medium yang ada di rumah untuk mengajar. Tapi saya tengok kebanyakan sekolah dia menggunakan modul. Modul tu maksudnya dia menggunakan kertas lah. Contohnya macam ni lah, macam buku apa kita panggil folio macam ni kan. Jadi mereka menggunakan modul ini dan dia hantar kepada pelajar-pelajar. Contohnya macam kawan saya di Sarawak, sampai naik bot pergi hantar dekat rumah anak muridnya. Sebab macam pengalaman saya berada di mengajar di Sarawak dulu kan, saya mengajar di bahagian Baram Tengah. Nama tempat tu adalah Long Lama. Dan kawasan itu memang terpisah dengan anak sungai lah, dan ada sungai Baram yang sangat besar dan sebagainya. Jadi kawan-kawan saya terpaksa pergi ke kawasan pedalaman untuk menyerahkan modul ini kepada anak murid mereka supaya mereka boleh meneruskan pembelajaran di rumah. Jadi macam kita yang berada di kawasan bandar ini ataupun kawasan-kawasan yang mudah capai ni, jadi kita menggunakan medium-medium yang sedia ada. Contohnya macam saya menggunakan Google Meet. Dan apa perkara-perkara yang perlu ada untuk kita membuat sesi pembelajaran di rumah. Guys. Yang pertama adalah capaian internet. Kalau saya menggunakan Wi-Fi di rumah. Saya menggunakan Unify. Capaian internet Unify setakat ini yang saya duduk di Bertam ni, Taman Bertam Setia. Jadi Taman Bertam Setia ni capaian internet menggunakan Unify saya rasa tak ada masalah, dan tak ada isu lah. Kalau di tempat lain saya tak tahulah, tapi yang penting adalah capaian internet kita mestilah kuat dan tak ada lag dan sebagainya lah. Sebab kalau kita menggunakan Google Meet contoh dia, kadang-kadang anak murid kita dia akan cakap, cikgu saya punya line lag, dia kata. Jadi bila dia lag, dia akan stuck dan dia tak dengar apa yang kita cakap, mungkin lambat dan sebagainya. Jadi dia akan mengganggu sesi PDPR kita. Yang kedua adalah kita punya alat. Alat maksudnya apa alat yang kita nak pakai untuk kita melakukan PDPR itu, ataupun kita nak menggunakan medium apa. Macam contoh saya menggunakan Google Meet. Jadi kalau saya tak menggunakan PC, sekarang ni saya menggunakan PC, saya menggunakan komputer yang full lah, maksudnya full complete lah. Ada kameranya, ada soundnya, and then ada mikrofon dan sebagainya. Jadi benda-benda ini kita kena ada ke. Jadi bila kita
nak menggunakan medium sebagai contoh, kita nak menggunakan video, macam contoh sekarang lah kita nak menggunakan Google Meet itu. Jadi kita kena ada alat-alatnya. Okey, yang pertama perlu ada adalah kamera lah. Yang paling penting adalah kamera. Jadi kamera ni saya beli kamera Logitech, okey, dalam Shopee saya beli lebih kurang dalam 100 lebih. Saya tak ingat harganya tapi dalam 100 lebih. Dan dia HD dan juga gambar dia agak baik lah, bukan 4K tapi agak baik lah, agak baik dan mungkin jelas lah. Lihat daripada video ini pun boleh lihat keadaan kameranya dan tidaklah begitu baik, cumanya jelas. Okey, dan yang keduanya perlu ada mikrofon. Macam saya menggunakan condenser mic ni. Yang ini saya beli modelnya adalah BM800. Saya beli lebih kurang 7 atau 8 bulan yang lalu lah, semasa kita awal PKP dulu. Okay, saya beli daripada Shopee juga. Mic ini berharga lebih kurang dalam RM60. Dia satu set mic, and then dia ada span ini, and then dia ada punya stand ini stand mic ni yang boleh dilaras dan sebagainya, boleh letak di mana-mana. Lepas itu dia ada wire dia lah, wire dia jack untuk kita masukkan ke bahagian PC kita. Dan satu lagi adalah kita panggil sebagai sound card. Okay, sound card itu adalah untuk kita masukkan suara kita melalui condenser mic ini ke kita punya PC. Jadi kalau anda semua yang di luar sana, contoh yang khususnya guru-guru lah yang ingin membuat seperti ini, boleh cek di YouTube, banyak video tentang tutorial berkaitan dengan macam mana kita nak sambungkan condenser mic ini ke PC, dan kita boleh buat Google Meet dan sebagainya lah, video conference dan sebagainya. Jadi alat-alat seperti ini yang diperlukan. Okey, kalau tak ada juga, okey, macam saya, contoh saya tak datang ke rumah ni, ke Bertam ni, tapi saya nak buat kelas. Jadi saya menggunakan telefon saja. Okey, tapi yang pentingnya adalah kena download dulu aplikasi Google Meet, dan juga perlu ada earphone lah, macam ni contohnya, earphone yang ada siap dia punya ni lah mic dia, okay? Dan kita boleh terus connect dengan telefon dan terus boleh ajar. Tapi beza dia adalah kalau menggunakan PC dia lebih luas sikit lah, gambaran dia lebih jelas, dan kita boleh banyak menggunakan aplikasi Google itu dengan kita nak sharing, kita nak buat presentation, kita nak buat macam-macam benda. Mungkin tak ada batas lah, tapi kalau pakai telefon ni dia ada batas lah. Dan gambar contohnya macam murid yang masuk itu pun kita tak dapat lihat semua, kita hanya nampak nama saja. Mungkin ada sedikit pro and kontra dia lah, tapi apa-apa pun alatan sangat penting. Okay? Okay, jadi alatan pun sudah, okay, capaian internet pun sudah. Okay, yang dua benda yang penting lah bagi saya untuk kita melakukan PDR pun saya sudah cakap dan saya sudah jelaskan. Okay, dan yang ketiga adalah passion. Passion apa? Okay, kita punya jiwa ke? Kita punya jiwa. Jadi sebagai seorang guru, kita perlu ada jiwa lah untuk kita melakukan PDPR ni. Sebab kadang-kadang kalau kita lihat isu-isu yang bermain di Facebook, di Instagram dan sebagainya, jadi ramai orang di luar sana yang tidak faham apa yang cikgu buat sewaktu mereka tidak bekerja. Sebenarnya bukan kita tak bekerja, kita bekerja, tapi kita tak orang tak tahu apa yang kita buat. Okay? Jadi hari ini kita cuba untuk menjelaskan apa yang kita buat sebenarnya. Jadi kelas-kelas online yang saya buat, macam contoh sekolah saya diwajibkan semua guru untuk buat kelas online. Jadi kami ada jadual, kami ada timetable kami sendiri untuk kami masuk kelas, dan setiap satu kelas diperuntukkan 1 jam. Jadi kalau macam kata satu hari tu kami ada 3 kelas, jadi 3 jam kelas yang akan saya ajar lah pada waktu itu. Jadi apa-apa pun kelas kita kelas nampak dah tersasul lagi. Okey, apa-apa pun guys, kita perlu ada passion. Okay, passion tu maksudnya kita kena jiwa lah. Sebagai seorang guru, kita perlu ada jiwa untuk kita meneruskan perjuangan kita dalam melawan COVID ini, dan juga kita kena meneruskan juga pengajaran kita, walau bagaimanapun susah nak buat pun. Macam mana sekalipun kita perlu cari jalan untuk kita buat kelas, dan pastikan anak murid kita tidak ketinggalan dalam pelajaran. Jadi macam saya mengajar tingkatan 5, jadi agak risau saya sebab
SPM pun telah ditangguhkan sampai tahun depan pada 22 Februari. Jadi kat situ kita perlu ada jiwa untuk kita mengajar. Jadi yang lain-lain tu saya rasa tak ada masalah bila kita dah ada jiwa untuk kita meneruskan tugas kita. Okey, jadi saya rasa untuk konten kali ini adalah untuk menjelaskan beberapa cara ataupun bahagian macam mana kita nak menjalankan PDPR di rumah. Jadi kalau misal kata ada apa-apa yang ingin ditanya, boleh komen di bawah, dan juga mungkin saya boleh buat lagi satu video untuk menunjukkan macam mana saya menjalankan PDPR. Tapi masalahnya minggu ni minggu yang terakhir PDPR 18 hari bulan nanti sudah habis sekolah. Jadi mungkin selepas 20 Januari nanti tingkatan 1, tingkatan 4, 5 yang akan mula naik sekolah dulu, dan tingkatan 2, 3 mereka akan buat PDPR lah. Jadi maksud saya untuk PDPR ni macam-macam jenis benda medium yang kita boleh gunakan, tak ada masalah. Tapi siapa yang mampu lah mampu untuk buat, dan kebanyakannya semua guru kita pun banyak lingkungan umur kan. Okay, kalau guru-guru otai ni mungkin dia susah sikit lah nak buat PDPR macam yang saya buat ini. Tapi tak ada masalah, yang penting kita punya effort untuk kita bantu anak murid kita agar mereka tidak ketinggalan dalam pelajaran. Okay guys, jadi sebelum saya habiskan konten ini, satulah saya nak luahkan, saya respect lah kepada guru-guru di luar sana yang terutamanya guru-guru yang berada di pedalaman macam kawan-kawan saya yang berada di Sarawak, di Sabah. Mereka melakukan PDPR dengan satu tugasan yang saya rasa di luar kotak lah yang tercapai akal daripada mana guru-guru yang tidak pernah bekerja di pedalaman, mereka tidak akan dapat bayangkan apa yang sedang berlaku sekarang ni. Tapi kepada kawan-kawan saya di sana, teruskan perjuangan korang. Okay, buat dengan jiwa. Okay, pastikan anak-anak murid kita tidak ketinggalan, dan yang paling penting jaga keselamatan diri masing-masing di sana lah. Jadi saya pun sangat merindukan suasana di sana sebenarnya, dengan keadaan hutan yang belantara ni yang tebal, dan kawasannya yang memang langsung tak ada dalam kamus hidup saya. Okay, tapi itulah tempat-tempat yang menjadi pengalaman yang akan selalu bermain dalam fikiran saya. Dan saya harap semua guru di Malaysia ini teruskan usaha kita supaya kita tidak dipandang rendah, dan kita tidak dipertikaikan, tidak direndah-rendahkan, dan kita teruskan perjuangan kita. Jangan kita mengambil kesempatan lah di atas PDPR ni kita tak buat kerja dan sebagainya. Banyak sangatlah isu yang berlaku di sana, di luar sana, yang memburuk-burukkan kita punya kerjaya lah. Benda tu agak tak menyenangkan saya lah. Sakit telinga kadang-kadang apabila kita melihat orang tikaikan tugas guru, kata guru ni makan gaji buta dan sebagainya. Kita itu kalau yang penting kita jangan peduli lah. Yang penting kita buat tugas kita, amanah tetap terus diteruskan, terus dijalankan, supaya pendidikan di Malaysia ini terus majulah, supaya kita ni tidak ketinggalan daripada walaupun kita ni dilanda COVID dan sebagainya. Jadi apa-apa pun, kalau misal kata kurang jelas dan sebagainya, korang boleh lihat dalam YouTube, banyak sangat video tutorial, video-video berkaitan dengan macam mana nak melakukan PDPR dan sebagainya. Jadi harap dapat membantulah rakan-rakan guru yang berada di luar sana yang masih lagi takut-takut nak pakai, masih lagi tertanya-tanya macam mana nak buat itu ini. Senang je, senang, tak ada masalah. Sekali kita dah tahu buat, mungkin selepas ini tak ada masalah lah untuk kita buat kelas PDPR. Sebab apa-apa pun, sebab kita sekarang ni kita tak tahu kan benda yang tak dijangka COVID ini. Jadi mungkin akan ada MCO lagi sekali, mungkin akan ada PKPB lagi sekali. Jadi apa-apa pun bersedialah dengan apa-apa kemungkinan. Dan saya doakan semua guru di Malaysia ini akan terus bersemangat untuk berjuang. Okay? Jadi saya tamatkan video di sini. Terima kasih kerana menonton The Ranchim YouTube channel. Teruskan share, teruskan like, teruskan subscribe. Okay? Tolong share video saya kepada hayalak supaya boleh terus memberi manfaat kepada orang lain. Okay? Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.